Guys, phung kaham, hwnkhe lamsogo nokno haino haino kwtal vlog o, hwnkhe swtak para thanai tongo, darok phaijak hwnkhe tei finger nani bagwi ration no ta, hwnkhe ani bagwi chwng tabuk phungo nokor tongo, hwnkhe ani sori kisa komikha miya jyotish kaijakmani, hwnkhe tabuk thanai tongo chwng, hwnkhe nai tongo, nogo thangkha. Khe ri kwtal mangan tongma se paigra kha ko. Ang ri tu haijakya bwla hwnkhe omo chumui no kha ta. Ri tu phaijakya hwnkhe ama o kari rw khe dara to kaisa kaisa jotono kaisa kaisa khumbar khumpui jotono ekdom hwnkhe ang chumui no kha ta thangna bangla tabuk. Hwnkhe ang tabuk nogo phai sokphi kheno babuno GB o twlangna naitokha, babu sori hamya bwla hwnkhe dara o phaijak hwnkhe tabuk dara tonwi rwnai ta boti khai kabunai bo khe tini phainai dara ama khe tongsinai ta hwnkhe. Bongno kaui phaisinai ta. Hinkhe bo baobo belai khe sori barjagwi tongkha, hinkhe tini twlangwi thangkha ta, hinkhe chwng nogo tongsinai, chwng tinjon hinkhe ama bai dara babu hinkhe borok GB o ta kwtal thangkha. Hinkhe twlak thangbai ako bai khe, hinkhe ang nogo saichung ko jotono thangbai kha, hinkhe dara to phaiyano da babuno boti khaibai ako bai khai kaui phaina, hinkhe yang khe morok achuk tongo, kok sai tonglaikha tang. Hinkhe tei tang khai tongna ba. Babu songbo jotono thangbai kha hinkhe tabuk tei tongkhe diboni mamui rok songna to nanglak. GB o thangbai kha hinkhe dara borok tinjon thangkha ama dara, dara kotor bai dara chikon hinkhe ang khe nogo saichung. Tabuk nang current miya horo thangmani bo hinkhe current kwrwi hinkhe ba current phainai manwi rok bai ako bai rwbai kha hinkhe srapsa rest khai kha tabuk. Mamui to ama songwi kwlangbai kha hinkhe mangso songjak tongo kakung mukung sa hinkhe. Ang khe sejna bwlaino haino yogwi nai. Borok hwnkhe tongmung song nangla kumo, song kwlangjak kha kumo ama. Hwnkhe mangso dego song lai khe namiya horo. Ma buphang mang mar khe. Khe ama borok simi sai thangsi hwnkhe ba tong kumo kwbangma. Hwnkhe tei musung liya omono hwnkhe ang yogwi nai sinai ta haino song kisa rwui nai. Aswk bai dibor maisa sina. Omo khe ang tabuk dibor maisa ni bagwi kisa chana yok nai peja kaisa rwna sakta rwkha. Ang kaisa sa bora bora. Kisa sa ani ba kun san kwrwi. Tabuk khe ang dibor ni maisa yagra na chomon mui mungkha. Kun phan kwrwi si. Khe sagra na mai. Bodai phainai to, oya sajwk tongo, mokol se khiyok rwmiya. Eko. Bohok kosom mo jogo kaya. Bodai phai tongkha, tabuk khe ang nogo saichung kebo kwrwi. Ama bo phaiya ko dara song. Khe watwi phai tongkha. Haibo watwi rogo nogo saichung hinkhe tamdan hai wngo. Khatango ta ama songno. Dibor kaham jotono no lamsogo haino hai norok jotono no ani kwtal vlog o hinkhe ang to miya phaimani para o phaimani thangliya ama bai babu ko GB o thangjak hinkhe ba hinkhe nogo borok kwrwi kebo phano hinkhe dara bai chwng kwnwi si hinkhe waseng kaisa chwng tinjon ta hinkhe dara chwng ama babu dara chikon borok to GB o kwrwi hinkhe tini khe chwng para o ayango nogo thana hinwi tongo yango hinkhe to ang miya phaimani thangliya miya nogo kebo phano kwrwi hinkhe ba dara no mamwi songsa nai kwrwi bwla dara kotor phaijak hinkhe ba tini thangnai tini thangwi khwna phungo tei waisa phaiphinai tini khe ani bithi rok naijaknai bithi chajakya miya bo chajakya tini bo chajakya hinkhe ba boni bagwi nai tini thangwi nai khwna phainai hinkhe ang tini khe babuni yang thana hinwi tongmani no. Ani logini no bono deharok hamya nwng aro tongwi da manwi no hinwi hwnkhe ba hinkhe dara bo tini sajak tongnai khwna nogo phainai ta hinkhe khwna hinkhe bini bwsajla song bo ani pi kotorni bwsajla song kwrwi song bo thana hinwi sao hinkhe borok machi tonwi hinwi sao ta hinkhe to tongno borok abo to ang kaham khe swngjakya bongno hwnkhe borok khwna thakhe ang tini soni phano thangwi nainai ta babono.